Nao hi. Ama hi kidang mong mong in akhut hi ijat ham, ama hi gup hi. Khat, ni, thum, li, nga, gup. Khat, ni, thum, li, nga, gup. Lang khat jong. Abon cha ham a? Bon a hi. Khat, ni, thum, li, nga, gup. Nao hi chi hi. Akhut jong gup, akeng jong gup. Mangpha o. Bye bye. Bye, chi tang na. Ama hi pa hi, chule nao hi na. Ale, bonchauvin, nikho pha kahin bol e, kipa umin, chule khatvei lah a chun Instagram, chule Facebook, chule YouTube ma chun, hiche nao hi, amin Emhoi ahin na. Emhoi chu kahin koi jin ahile, mitin in ave in, chule mitin chu lungdong mama jing in na, akimkhat chun, numei ham, pasal ham ti jong adong in, chule koicha ham, chule anu apa hoilai ham, akho hoilai ham ti chu mi tamtah lungdong in aum in na. Hijeh a chu chomcha hijongle, ajeh chu kahin bol tah ahijeh a chu clarification neokhat kaga nei nom in, ajeh chu acha aum le anu apa chu alou thei lou ahi in na. Hijeh a chu u teni jong neocha hi chomcha sung ding hijongle, video kahin sem khom u ahin, hiche video hi apat a kon ajo gei ana ve diuvin temna kahin nei jin ahi. Ale, chomcha kaga doh nom chu, hiche naocha hi na, ipi ham ahung pen dan, chule hiche mitin lungdong tah in hinkho amang in na, ti dan chu ipi ti ham, ipi ti ham ti chu aum in na. Chomcha hijongle neokhat highlight tabang in na. U teni ahin sei le, chu hi pei pei ding ahi bou ve na. Amin hile, ipi hija, chule nangni min koi le koi, chule khomun hoilai ham na. Ti chu neocha gasei u hitin, aban le, aban ban a ihung che diu hi na, minute jong ju sot ponte. Ale kipa umin. Tunia, nao min, channel a, channel sen ana viral hi. Nehoi gasei u tin kipa umin ti jong tin Pathen jal a chu. Channel sen hi. Bible a Hannah le Elkanah in Pathen in eipeh a kathum doh hi ti banga. Channel sen hi Pathen koma kithum doh tabang hi jeng in. Hijeh hi ama thusim hi sei ding le hung sao ding ahin na. Hijongle naosen hi mipi jouse ana ve ho chun lungkham tah a hinkho ana man ahi jeh chun. Khenkhat asei le AI hi hung ana ti. Tuna hi AI jong hi pon, anu umin chuban le apa chu kei kahi tan. Kum phabep til mai lang, kum 8. Kum 8 lam hi nao le lou ana kiumin. Nung helou hi la Pathen koma ana kitao a le. Anun jong ana taona chu Pakai, naosen neipe lhon in. Neipe ahile, hiche naosen chu midang sang sang a na, unique jo dingin. Hetthei neipen tia ana tao le, Pathen in akhut gup, akeng gup, akeng jung gup na, akhut jung gup ti tao te. Hiche ana pe jeh chun, koi hijongle, nam mite ho hin, ahilou ahile, subscriber ho, viewers ho jouse tin, kahin nei nom chu. Hiche naosen hi, AI a kisem jong ahipon, Pathen in eipeh u ahi. Chuban le, ama jong hi, tua hi, 5 months running ahi pan e. Ti chu, tua, neocha ahin sei chu ka reply hin na. Nao hi le, numei ahi in na. Amin hi le, Emhoi ahi in, chule, u teni hi le, amani min hi, khat khat hin sei hin na. Namin hung bou hin sei hin, adang chule, nga jing u hitin na. Upa namin hin sei in, unun jong amin hin sei le na. Ahile, kipa ume. Naosen min pan in katin na, ama hi, apinu min hi, Khol a kipan in, Khol Emhoi, tia kasah u hin. School hung kai teng le, school kaina a, a nickname ni tabang a chu Iris kasah u hin. Aban anu ahile, anu apa in akouna chu Boitheng tia akou u hin na. Ken jong kakou tan hijongle, alhangpi a hi, Thennu tia hi ana hi in. Amin lhungkei a chu Holneithen ahi in na. Kei kahi le, min thum kanei in na. Papau eiti jong um, Mimin eiti jong um. Abana, kamin lhung tah chu le Paominlen ahi ti chu kasei hin tin. Tuni kho a hiche video chomcha jong ana ve ho jouse. Unu min hin sei nang na. Kasei chai ta. Ana sei chai ta na. Ahile, khomun jo sei u te na, khomun na. Khomun hile. Khomun hi ahile, hiche nao hile. Pherzawl district kipatna chetna. Sijalen ahi. Nge, ele, achaina lam ga lut u hitin na, achaina a chu comment chu vele tamtah um in hiche lah a chu khat khat na sei ding hile kinunlhum ding ahi tan na. Ahin hiche lah a ka ga sei nom pi pen chu akimkhat in akhotna akibu asan pa hi mitin lungdonna khat ahi in na. Ipi jeh a akhotna asan akibu ham ti chu ahi in na. Apa na sei le phan te le. Ale, hi Kol ho ahilou, ahile Meitei ho, Pathen helou ho, na sem u tabi jong ahipon na. Ma akin ho, ahilou, ahile amangset ho, apha ji ati jeh uva hi songko na. Akiopi e bove che hi, doi le kao ho venna ding jong hi deh poi. Ti chu neo khat kan sei sei hinte. Nge le, kipa me na, hichan chu hintin, hiche video hi koima jong ana lunggim tapou hitin ajeh chu, khatvei masa video kahin bol chu le anu apa jong kihelou chamcha kahin bol in hi mitin chu lungdong ahi in na. Ajeh nam tile amun jong kihelou, numei ham pasal ham kihelou, anu apa koi ham jong kihelou a chu mitin lungdong tah um jeh chu en jong kisuh dih nom mama ahi jeh a chu tunia hi anu apa chule keima tahsa tah a keiho thum kahung kihoulim uva hichan chu video hung hitante ele. Hiche ve ho jousen apatna kona ajo ve ana video uvin temna kahin nei je. Kakipah e le.